nyamata uyu mukumuonayu anaphedwa ndi bwenzi lake kamba komubweresera chakudya mochedwa. Koma nafa azimayi ndiye kuchedwa kubweretsa chakudya mpaka kumupangisa munthu kusadzaoneranso nkhondo ya America ndi Iran palero. Inenso kudabwa kwanga ndikomweko kuti zitheka bwanji anthu mwakhalira limodzi kwa kanthawi nkuphana ndi zinthu zazi. Nyamata ndi mtsikana amene yuyu ndi ndani? Nanga atapha mono iyeyo ndikupambana moyo wake eno wakuphayo umamuyendera bwanji? Anthu kwawoko ankatenjeza nkhani. Dine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira ndipo mukaoneramo mupite ku comment box ndasiyako link ya WhatsApp group komwe timatumiza malonda osiyanasiyana zovala mafoni ma TV ndazi pwawo pa mitengo yadu. Timatumiza dera lina lililonse m'Malawi muno komwe apangapo nafe business akudziwa komanso sakukanira. Pangani join kuti muone zambiri. Dame Roller ndiye dzina lake, ochokera ku Nigeria, yemwe anali social media influencer. Nyamata amene yuyu anali nyamata okonda kuseka ndi anthu komanso ochezeka ndi wachikondi nditi nthabwala take apa ndi apo. Anthu ankamukonda kamba ka nthabwala zake za pa social media. Ndiyeno zonse zinayamba pomwe Dame anapita kukamugulira bwenzi lake chakudya yemwe dzina lake ndi Precious Unigwe wa zaka 21 zakubadwa. Dame anabwerera mochedwa kokagula chakudya. Ndiye Precious atafunsa kuti wachedwa chifukwa chani, iye Dame anamufotokozera kuti anadzera kwa nzake kukamusiyira naye nzakeyo zinthu zinanso. Precious sanamveza izi. Pamapeto pake mkangano unabuka pakati pa awiriwa. Dame anayesesa kumupewa bwenzi lakelo koma zinakanika. Inu mukudziwa anthu awawa makhamisolo wamene amakakamirira zinthu mpaka kufikira poti Dame anamuyimbira nzake uja anamupitisira zinthu uja kuti abwera azamutenge koma nzakeyo amangoona ngati ndizocheza moti poyambapo ankakana. Koma naye powadziwa anthu awawo owerengera madeti pa kalendalawa komanso atamva mmene Dame amkalankhulira kuti moyo wake uli pa chiopsezo, iye anamuuza Dame kuti akunyamuka pompopompo kuzamutenga. Nyamatayo atangotsala pang'ono kufika kwa Dame analandira foni. Pa foni ya Dame ija koma sanali Dame ayi, anali Precious bwenzi lake la Dame yemwe anamuuza nyamatayo kuti abwere msanga chifukwa Dame sakupuma. Nzakeyo anali odabwa kuti sikale lija tinalankhulana lija ndiye chachitika ndi chani. Koma iye atafika anali ozizwa kuona Dame ali magazi okhaokha, ndipo anapeza neba wake akumunyamula kuti azipita naye ku chipatala. Pompo anamutenga Dame kumuyika mgalimoto ndi kumapita ku chipatala. Koma atafika ku chipatala kuja anauzidwa kuti ngelo wa imfa wadusa kalekale abweresa maliro. Kumbuyo ku Precious ena ali ku chipatala ankayesesa kuti azinyamuka ulendo opita kwawo, koma maneba anamukaniza pomuuza kuti adikire kaya kunali kufuna kudya njira kaya. Anthu aku chipatala pomwe ankabwera anapeza kuti Precious wakhoza nyumba monse olo magazi ena aliwonse mulibe wakolopa pena paliponse. Apa anthu anayimbira apolisi omwe atabwera anamumanga Precious. Koma mafunso nkumati kodi basi kamba kochedwesa chakudya munthu ndikuphedwa? Mamuna wako yemwe unkaiziwa mitundu yonse ya mabokosala ake mpaka kumupha chifukwa chakuchedwa? Ndiye kutengera ndi post yomwe sister wake wa Dame anapanga post pa tokotoko. Dame anali ndi ulendo opita kukaona makolo ake tsiku lotsatira lake. Iye anali atagula magroceries ndi zakudya zina zambiri zoti akawapatse mayi akewo, koma kamba kansanje mkaziyu ndi kusakhulupirirana mu chikondi Dame anampitisa kuli chete. Kafukufuku anapezeka kuti mkangano unakula zedi pakati pa awiriwa moti manebawo anafotokozanso kuti mkaziyu ndi amene ankamveka kwambiri kuposa nyamatayo, ndipo nthawi pang'ono kunali kulizi ndipo nebayo anathamanga kuti akaone. Anapeza kuti Dame wabayidwa ndipo akutuluka magazi ochita kusamba nawo. Dame anali atagwa pansi koma magaziwo ali osamba kungosala sopo. Apano Precious ndipo mwe amafuna kuthawa paja koma nebayo anamuuza kuti adikire. Pamapeto pake Precious anamangidwa koma chigamulo sichinati kubwera, koma ngati dziko likuyang'ana kuti kodi Precious alandira chigamulo cha mtundu wanji, koma ndende yakumwamba ndiye kudikirira nayo. Inu
inu anthu omwe mukuonera mavidiyo angawa ndithu ndimapereka effort yochuluka cholinga inu mudziwe nkhani ngati zimene zizi. Ndili ndi anthu kumbuyo kwangako omwe sakugona kusaka nkhani, kulemba, kupanga edit. Ntchito yonseyi kuti inuyo mukuoneranu muonere, muphunzire, musangalale. Kodi mukakhala mukubwezanji pa chimene chichi? Si ndalama yanu ayi, koma kungopanga follow page ino Dean Studios, kuyika ka like, comment, anthu azimva zomwe inu mukuganiza mu nkhanizi, kupanga share Dean Studios kuti nanu tochepa mukuphunzira nawonso aneba ndikuphunzirapo. Dziwani kupitiliza kwa ife a Dean Studios ndikochokera mu chilimbikiso chanu inuyo. Ine ndapanga kale like ndi comment, nanga inu mukudikiranji? Ndine Dean Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.